Уус Алдан улууһугар сыллата буоларын курдук сарсыардааҥы эһэрээккэҕэ дьон көхтөөхтүк хахсан доруобуйаларын тупсарынар. Быйылгы тэрээһинтэн олохтоохтор эмиэ туора турбатылар. Улууска спорду биир саамай көҕүлээччи, тэрийээччи, улуустааҕы үөрэх салаатын физкультураҕа уонна спортка сүрүннүүр специалиһэ Зинаида Афанасьева сарсыардааҥҥы чэбдигирдэр хамсаныыны тэрийэн ыыппыта быйыл 15 сыла буолла. Ааманстан саҕалыырбан бэйэбин кытта сарсыардааҥҥы хамсаныыларга дьоннору угуйардым. Онно ыарахаттардаах этэ. Мындаабаттан Аамастан саҕалаабытым. Кэнники Мүрүгэ элбэх киһи син тахсыах курдук буолан Бороҕоҥҥо Аллея Героев диэн биһиэхэ үчүгэй баҕайы миэстэлээхпит. Онно кэлэммит сарсыарда аайы эттэҕэ зарядкалыыр этибит. Зинаида Егоровна бэйэтин холобуругар дьону уһуйан, билигин үс сиринэн Мындаабаҕа Геройдар аллеяларыгар итиэннэ илин олорооччуларга Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа тэҥинэн сарсыарда сэттэ чаастан сэрээккэлэрэ саҕаланар. Барытын Зинаида Егоровна үөрэппитэ бастаан саҕалааһыммытын. Онтон билигин бу Бороҕон бу Мүрү нэһилиэгэр үс сиринэн, үс точканан мустаммыт, группаларынан тус-тус барахсаммыт. Маннык бу скандинавский хаамынан дьарыктанабыт. Ону бу илин өттүгэр бу оттон мин бу группам сылдьар. Быйылгы сэрээккэлэр аан дойду Россия чемпионнарын кытта бииргэ сэрээккэлиибит диэн девиһинэн салайтаран сэрээккэлээтилэр. Ол курдук бүгүн мындаабалар республикаҕа Россияҕа гиирэ спордун чемпионун Лидия Лугинованы кытта чэбдигирдэр хамсаныыларын оҥордулар. Бу курдук саҥаттан саҥа форманы булан, сайыннаран, дьону чөл доруобай олоххо уһуйаллар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.